A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv hnangv haaix nor? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se daaih yiem longx nyei. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux ndo waac, oix zuqc haih gunv duqv ganh. Yie hnamv daaih mbuo gorngv camv nzunc dongh ninh aav lamh fih hnangv nyei jauv, mv baac ninh yaac benx yietc nyungc dongh wuov mbuo mienh caa zuqc nyei jauv. Mbuo haiz jiex, mbuo hiuv duqv, caux mbuo haiz mienh gorngv taux, caux jienv mbuo muangx liuz mbuo za'gengh haih zaah duqv cuotv mbuo ganh, liuz ei jienv zoux se mv fih hnangv. Se gorngv mbuo muangx liuz mbuo kungx buatc mienh hnangv, mv buatc mbuo ganh, naaiv yaac zorc mv zuqc mbuo ganh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc, weic zuqc gunv duqv ganh nyei jauv, naaiv benx yietc nyungc dongh waac kaux Ziouv nyei mienh haih zoux duqv. Jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv taux deix ndo waac lungh ndorm nziouv. Mv hiuv gorngv mbuo lungh ndorm jiez sin daaih mbuo zoux haaix nyungc ndaangc. Maaih deix jiez sin daaih gaanv mingh buov douz ndaangc, zouv hnaangx ndaangc. Jiez sin daaih mingh hiaamx jai, mingh uix dungz. Jiez sin daaih puotv ndau. Jiez sin daaih mingh lorz mienh, fai mingh heuc fu'jueiv jiez sin. Mv baac gengh zien lungh ndorm nziouv, mbuo jiez sin mbuo horpc zuqc hopv wuom ndaangc. Mienh muoz-doic aac, mv gunv mbuo oix zoux haaix nyungc, jiez sin daaih hlorngv liuz nzuih, meih mbuo oix zuqc jienv jienv hopv yietc zaanv wuom. Zaanv yaac bun ninh hlo diqv dien, mv zeiz gorngv faix nyei wuov nyungc wuov. Doz wuom-namx nyei zaanv naaic ninh maaih hlo maaih ndaauv nyei orqc. Mbuo hopv naaic wuom-zaanv, wuom-cing, wuom ndo waac wuom-baeqc, wuom-un yaac duqv, wuom-jorm yaac duqv, sueih mbuo. Fai daaih dongh ndor ga'nyiec nyei wuom, mv jorm mv namx yaac hopv duqv nyei. Mbuo weic haaix diuc oix zuqc hopv wuom? Weic zuqc mbuo bueix nyei ziangh hoc lauh ndaauv, ziangh muonz mbuo mv duqv hopv wuom. Maaih deix mienh hopv wuom mv gaux daaih nqorngv mun mungh longh, liuz aeqv, buoz-zaux ham. Hnangv naaic mbuo jiez sin daaih mbuo gaanv hopv wuom ndaangc, weic bun wuom haih mingh yiem nzaanx, buangv fai gormx mbuo nyei sin zaangc, yaac haih gunv jienv mbuo nyei ga'qiex nyei jauv, yaac haih tengx bun mbuo nyei nziaamv mv nongh jiex ndaangc. Liuz zoux bun mbuo nyei sin zaangc hiuv duqv gorngv, naaiv lungh ndorm jiez sin daaih lungh njang aqv. Liuz bun ninh aengx haih jiez gorn hnangv jangx, sin aengx haih fingv jiez daaih bun ninh nzang daaih weic jiez gorn zoux gong. Yie hnamv daaih mbuo ziex dauh mienh mv oix lorqc, weic zuqc wuov hopv wuom naaic za'gengh mv hopv guenx. Da'faanh mbuo mv hiuv duqv gorngv hopv wuom tengx mbuo ndongc haaix nyei longx nor, mbuo gengh mv oix hopv, weic zuqc hopv dangh mbuo haih pa'nganx, haih butv jaa-ngaengc, hopv liuz haih hnyouv mv benx yiem. Mv baac se gorngv meih liepc dingc hnyouv, meih funx jienv hopv, meih gunv hopv aqv. Hopv nzengc wuom liuz oix zoux haaix nyungc maaih maanc mingh zoux, bun ninh njiec mingh nzaaux mbuo nyei ga'naaiv la'hlopv lo haaix. Mbuo hopv liuz wuom naaic mbuo zoux jienv mbuo nyei gong mingh, aav dangh yietc zanc jiex mbuo yietc zungx aqv. Hnangv naaic, mbuo haih nzaaux daauh kang fai daauh nzunc nyei ga'naaiv la'hlopv gan mbuo nyei yiez cuotv orqc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo haih hopv wuom, weic zuqc wuom se Ziouv zeix bun mbuo mienh benx ndie buv mbuo nyei sin zaangc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih caux jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Tov meih guangc zuiz dongh yie zouv dorngc. Tov meih ganh aengx zoix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Cuotv liuz meih, yie gengh maiv lamh kaux. Yie maiv haih mingh haaix. Yie gengh tov meih dungx zunv yie guangc. Cuotv liuz meih yie aengx mingh ganh haaix dauh. Tov meih oc, mangc gaax haih guangc nyei fai. Tov meih ganh korv-lienh. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buov. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zouv dorngc meih. Tov meih guangc zuiz dongh yie zouv dorngc. Tov meih ganh aengx zoix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Cuotv liuz meih, yie gengh maiv lamh kaux. Yie maiv haih mingh haaix. Yie gengh tov meih dungx zunv yie guangc. Cuotv liuz meih yie aengx mingh ganh haaix dauh. Tov meih oc, mangc gaax haih guangc nyei fai. Tov meih ganh korv-lienh. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buov. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zouv dorngc meih. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buov. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zouv dorngc meih. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndo wuov, oix zuqc haih gunv duqv mbuo ganh. Mv zeiz mingh gunv mienh, mv zeiz mingh gunv fu'jueiv, mv zeiz mingh gunv mbuo ganh nyei cai, yaac mv zeiz mingh gunv mbuo nyei domh mienh fai mbuo nyei a'nziaauc doic, fai haaix dauh zoux gauh faix mbuo, mbuo mingh gunv ninh mbuo se mv zeiz. Oix zuqc gunv mbuo ganh, mv zeiz gunv mienh orqc. Hnangv naaic mbuo haih gunv duqv mienh nyei mienh naaic, ninh mbuo benx ndo wuov, ninh mbuo mv zeiz la'guaih daanc dunx ninh mbuo nyei ga'qiex cuotv, ninh mbuo mv gunv ganh fai mv simv mienh. Dongh haih gunv mienh nyei mienh ninh mbuo haih qiex jiez haaix nyungc fai qiex jiez haaix dauh nor, ninh mbuo zungv mv hiuv haaix dauh zoux. Ninh mbuo yaac mv hiuv gorngv weic haaix diuc hnangv nor. Mv baac ninh mbuo qiex jiez jienv ndaangc, liuz zoux daaih haaix jangx, haaix dauh yaac dorngc ninh mbuo nzengc. Mienh qiex jiez naaic mbuo gengh haiz mv oix taux fatv orqc. Ninh mbuo yietv qiex jiez ganh dauh fai qiex jiez ga'naaiv, ninh mbuo nyei qiex yaac mbui, hmien yaac hmuangx, gorngv waac yaac haiz ciouv, Zoux sic yaac haiz mbui gau, jiex mv bung qom-qom, jiex bung qom-qom. Mbuo taux fatv yaac haaix jangx mbuo torngv gau ninh mbuo, haaix jangx ninh mbuo zungv mangc mv buatc mbuo fai zungv oix dorh mbuo daaih fiuv ga'qiex wuov nyungc wuov. Hnangv nor mv haih gunv ganh nyei mienh naaic kouv haic. Yiem haaix dauh yiem hlen yaac kouv, haaix dauh yiem nitv fatv yaac kouv. Ninh yiem biauv hmuangv doic yaac kouv, ninh cuotv wuov naaiv ninh pong-youv doic yaac kouv. Hnangv naaic mbuo zuqc haih gunv duqv ganh, maaih haaix nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor sekv nyei yiem, haih simv mienh, buatc haaix nyungc haiz mv zeiz, mv doix meih hnamv nyei jauv, mv baac mbuo oix zuqc hiuv gorngv mv zeiz gorngv dauh dauh dorngc nzengc, fai nzunc baav mienh zoux nyei jauv mv zeiz dorngc, mv zeiz dorngc sic fai dorngc haaix nyungc, mv baac dorngc zuqc wuov laanh mienh zoux bun ninh zoux sic cuotv daaih haeqv zuqc mienh camv. Mbuo haih gunv duqv ganh, mbuo mv dungx la'guaih zoux ndo waac, la'guaih ngopv mienh nyei mienh. Buatc haaix nyungc yaac zeiz. Dongh sin mbuo daaih ngopv mienh ndaangc, guaix mienh ndaangc. Kungx buatc gorngv mienh mv benx, mienh zoux dorngc, mv baac mbuo ganh mv buatc gorngv mbuo zoux dorngc. Mv nyungc mienh aah, ninh kungx haih gorngv mienh, ninh zungv mv jangx taux ninh ganh. Maaih deix dongh ninh gorngv mienh nyei waac naaic, zungv gorngv zuqc ninh ganh mi'aqv, mv baac ninh mv hiuv. Weic naaiv mbuo zuqc gunv jienv mbuo ganh, mv dungx bun mbuo benx mv nyungc mienh. Liuz se gorngv mbuo mv haih gunv mbuo ganh, mbuo gorngv haaix nyungc naaic mbuo gorngv bun mienh mun nyei. Mienh oix mv oix yaac sueih binc, yie mv gunv. Yie gorngv bun mienh mun nyei, mv baac mienh kuatv yie mv duqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, naaiv za'gengh caux mienh camv yiem, gengh yiem mv njiec, aqc duqv yiem nyei. Nzunc baav mbuo ganh hnamv daaih gorngv, da'faanh yie duqv gorngv cuotv, yie duqv hemx liuz, ninh naaic horpc zuqc hemx haic aqv. Ninh naaic mv benx, oix zuqc njaaux, oix zuqc gorngv. Mv baac mbuo gorngv nyei waac naaic maaih deix ninh hniev jiex ndaangc mi'aqv nyei, ba'laqc gorngv duqv mun jiex ndaangc. Mbuo zuqc jangx taux mienh nyei hnyouv hnangv jiex daaih mbuo gorngv lorqc. Zoux haaix nyungc yaac mbuo zuqc jangx taux mienh wuov bung ndaangc. Mbuo ndongc haaix qiex jiez mv baac mbuo jangx taux zoux wuov laanh mienh, ninh hiuv duqv gorngv ninh zoux dorngc mi'aqv, zoux daaih mv horpc nor, ninh oix zuqc bun meih nqaeqc ninh nyei fai? Ninh oix zuqc bun meih aengx njaaux nzunc ninh nyei fai? Mbuo mienh naaic yietv zoux dorngc naaic mbuo mv qiemx zuqc mienh njaaux mbuo. Ninh mbuo qiemx zuqc mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo, qiemx zuqc mbuo orn ninh mbuo nyei hnyouv hnangv. Ziex nzunc fu'jueiv zoux dorngc naaic mbuo domh mienh aengx jaa zoux ciouv, zoux bun fu'jueiv faix nyei mv baac nzuih henv gau. Maaih deix mv daan nzuih henv, zungv haih dongz sin baeng biaav caux domh mienh borngz nyei. Hnangv naaic mbuo mv dungx gaanv jienv gorngv mienh mun jiex ndaangc, zoux bun mienh mv oix mbuo oc. Liuz mbuo oix zuqc haih gunv duqv ganh, mbuo mv dungx benx naaiv nyungc mienh. Haaix dauh mv ei mbuo nor, wuov dauh dorngc nzengc mi'aqv. Haaix dauh yaac oix zuqc muangx ninh. Se gorngv haaix dauh mv muangx ninh, gorngv joux waac daaih nqaengx zuqc fai gorngv daaih haaix jangx caengx diqv dien nor, ninh za'gengh yaac aa yaac mv eix aqv. Naaiv se gengh kouv haic nyei orqc. Mbuo zuqc bangc Singx Lingh ziangh jienv, mbuo mv dungx hnangv nor ei mbuo ganh. Se gorngv mbuo ei mbuo ganh mv maaih haaix dauh nyunc. Mv baac se gorngv mbuo ei Singx Lingh, mienh camv oix mbuoqc mbuo, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh suonc nyei hnyouv, bieqc hnyouv mienh, yaac hnamv mienh wuov diuc hnyouv, zoux bun mienh taaih mbuo, gamh nziex mbuo, mv baac mv zeiz gamh nziex daaih qiex jiez jienv yiem. Mv haih gunv ganh nyei mienh aah, maaih aax haaix nyungc yaac qiex jiez, maaih mv dien haaix nyungc yaac nouz mienh siepv, diqv dien faix-fiuv sic, mv baac ninh mbuo zoux daaih haaix jangx benx domh sic nor. Maaih mv dien haaix nyungc yaac zeiz, ninh mbuo dauh dauh ngorngv ngorngv nyei buangv laangz nzengc. Sic faix nyei mv baac gorngv daaih benx domh sic. Haaix nyungc sic dongh mbuo zungv faaux duqv dauh dauh gorngv, fai mienh guai mienh nor, jiex njiemc njiemc ndo mbuo ganh gorngv dangh sung mi'aqv. Mv baac se gorngv mv maaih Ziouv nyei cong-mengh yaac gunv ganh mv duqv nyei mienh nor, ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic ho ho huaangv huaangv, muangx daaih naaic gengh haeqv mienh haic, mv baac gengh zien. Zien sic naaic maaih diqv dien hnangv lorqc. Jiex mingh wuov deix naaic ninh butv daaih, ninh ganh aengx jaa mingh. Weic naaiv nor, mbuo ganh oix benx haaix nyungc mienh mbuo ganh ginv duqv nyei, mv zeiz gorngv mv haih zoux. Mv haih gunv ganh nyei mienh naaic, gorngv haaix nyungc yaac jienh gorngv, yaac gorngv duqv siepv. Ninh gorngv nyei ziangh hoc ninh mv hnamv ndaangc, ninh se daaih gorngv ndongc naaic siepv. Gengh zien mbuo mienh gorngv waac naaic mbuo oix zuqc hnamv ndaangc, gorngv oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Daaih dongh wuov joux waac mv baac oix zuqc hnangv haaix nor longc haaix nyungc za'eix gorngv cingx daaih gorngv daaih bun muangx nyei mienh haiz hnyouv kuh yiem, haiz mv zuqc caaiv, mv zuqc mbuo daanc ninh, mv zuqc mbuo gorngv bun ninh mun. Hnangv nor, mbuo oix zuqc manc-manc dangh. Ging-Sou yaac njaaux mbuo ni, heuc mbuo gorngv waac naaic donc dangh manc-manc dangh. Mv baac heuc mbuo oix zuqc siepv nyei zoux haaix nyungc? Siepv nyei muangx zeiz. Muangx waac naaic zuqc gaanv jienv muangx siepv nyei, mv baac gorngv naaic donc dangh, qiex jiez yaac donc dangh. Ni, se gorngv mbuo muangx mienh ndaangc, mbuo longc hnyouv nyei, longc hnyouv muangx, mv zeiz kungx longc m'normh hnangv. Zorqv m'normh zaeng waac daaih dox bieqc mbuo nyei hnyouv liuz, yiem hnyouv muangx nor mbuo haih bieqc hnyouv mienh. Se gorngv kungx yiem m'normh muangx caux m'nqorngv-famv hnangv nor, mbuo haih qiex jiez yaac mv bieqc hnyouv mienh. Hnangv naaic mbuo zuqc hnamv longx ndaangc cingx daaih manc-manc gorngv. Maaih deix mienh kungx oix gorngv waac hnangv, mv baac mv zoux haaix nyungc. Jienh gorngv waac, waac camv. Muangx mienh gorngv waac nyei ziangh hoc naaic, mienh jiez gorn gorngv mv gaengh duqv buonc. Da'buatc yiem yiem mv jienv nyei daaih oix gorngv oix dau, oix liemh zeih njaaux haic aqv. Hnangv naaic mbuo muangx waac nyei ziangh hoc naaic mbuo za'gengh muangx, mv zeiz gorngv la'guaih bun mienh yietv jiez gorn mbuo ziouc gaanv hnaangx ndaamv-jauv aengx gorngv jienv mbuo nyei jauv mingh. Naaic ninh mv tengx haaix nyungc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Liuz, se gorngv mbuo muangx mienh ndaangc mbuo haih bieqc hnyouv mienh, liuz mbuo ziouc mv haih qiex jiez mienh aqv. Mbuo ziouc gauh haih hnamv duqv tong. Liuz oix zuqc muangx longx, mv zeiz la'guaih muangx liuz zungv mv bieqc hnyouv aqv, gaanv jienv dau, gaanv jienv njaaux, nor mbuo mv qiemx zuqc norm dorngx oc. Liuz maaih nyungc se mv nyungc mienh mv haih gunv ganh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv haih caux mienh camv, caux mienh horqc kiz nyei yiem, caux mienh dongh hnyouv nyei yiem, ninh yaac mv haih zoux. Ninh yaac mv haih nyaangc mienh, ninh yaac mv haih nyienz mienh. Maaih haaix nyungc ninh ziouc liemh zeih gorngv, liemh zeih maeqv wuov zanc. Mv baac Ziouv gorngv mbuox mbuo oix zuqc maaih cong-mengh gaux. Naaiv mbuo hnangv nor zoux naaiv yietc dorngx mbuo ganh maeqv mbuo bun mienh mangc. Hnangv naaic naaic Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, mbuo caux mienh camv yiem nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc taaih mienh, oix zuqc funx mienh gauh longx ganh. Mbuo yaac oix zuqc longc nzengc qaqv goux jienv horpc fim dongh eix wuov diuc hnyouv. Mv zeiz hnangv nor nor, mbuo ziouc haih zoux dorngc sic. Se gorngv mbuo caux mienh camv yiem mv njiec, mbuo ziouc mv maaih doic. Aav dangh yie maaih nyungc mbuo qiemx zuqc jouh mienh yaac mv maaih dauh oix tengx mbuo. Fai mbuo buangh zuqc haaix nyungc youh nzauh, mienh oix daaih orn hnyouv, mienh yaac maiv doic taux fatv aqv, weic zuqc mv laanh mienh naaic gorngv waac mv nyaangc mienh. Mbuo nyei laangz maaih nyei fai? Fai mbuo jiu-baang maaih nyei fai? Dongh waac gorngv waac naaic haaix jangx mangc ziangx yietc nzuqc pitv yietc bouv piqv wuov nyungc wuov. Ninh gorngv nyei waac maaih deix zien, mv baac naaic ninh nyei za'eix ba'laqc hniev haic, zaqc jiex ndaangc. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc gunv duqv ganh caux mienh camv yiem. Mbuo haih caux mienh, mienh hnangv haaix yiem mbuo hnangv wuov yiem. Mbuo mingh taux mienh nyei dorngx, mv zeiz gaanv jienv gorngv mbuo ganh nyei jauv. Mbuo mingh taux mienh nyei dorngx, mbuo zuqc samx mangc, mienh hnangv haaix nor yiem, mienh hnangv haaix nor zoux, mienh hnangv haaix nor nyanc. Mbuo buatc jiex maaih deix ndau waac, dauh baav mienh naaic gorngv waac mbui. Gorngv waac naaic za'gengh se nqongh nqongh nyei, yiem ndiev laangh dueiv gorngv mbui taux jiex laangh dauh. Maaih deix naaic biauv baav mienh naaic i hmuangv zungv waac zoqc. Ninh mbuo ganh yiem naaic sekv-sekv nyei, gorngv waac yaac njiemc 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 deix dien hnangv. Gorngv duqv mbuo ganh haiz mienh jiex jauv zungv muangx mv zien gorngv ninh mbuo gorngv haaix nyungc. Zueiz jienv nqa'haav nyei mienh mv muangx longx, zungv muangx mv haiz gorngv ninh mbuo gorngv haaix nyungc. Mv baac da'faanh haaix dauh gorngv waac mv jangx zuqc mangc mienh nor, mienh sekv-sekv nyei yiem, nzieqc nzingx nyei yiem, ninh daaih taux da'gengh se lormv daaih lormv nyei, gorngv zuqc waac daaih haaix jangx Ziangh norm laangz mienh gapv zunv yiem wuov buonc mienh nyei biauv mi'aqv. Haih haeqv zuqc biauv-ziouv, haih haeqv zuqc mienh nyei. Hnangv naaic mbuo oix zuqc samx sic orqc, mbuo zoux haaix nyungc naaic mbuo mangc sic samx sic, mv zeiz la'guaih zoux jienv mingh. Nyungc baav zien nyei mv baac mbuo zuqc haih nyaangc mienh yaac haih nyienz mienh, weic bun mbuo longc Ziouv nyei hnamv caux Ziouv nyei noic. Mv zeiz naaic mbuo kungx gorngv jienv mingh, naaiv yaac za'gengh zoux bun mienh mun haic. Hnangv naaic mbuo mv duqv gorngv heuc mienh caux mbuo sienx aqv. Ninh mbuo mv oix yaac nqemh mbuo wuov dauh Ziouv nyei. Maaih haaix nyungc dongh wuov ninh haih hnangv haaix nor, ninh ziouc zoux fai ninh ziouc gorngv cuotv daaih nzengc, ninh mv siou yietc nyungc aqv. Ninh yaac mv haih bingx yietc deix nyungc mienh naaiv. Mbuo mienh gorngv gaengh naaiv nouh nyei jaangh se mangc duqv buatc nzengc. Gaengh naaiv nouh gorngv camv nzunc oc, mbuo jangx duqv fai mbuo hiuv nyei fai? Gaengh naaiv nouh naaic dongh nduov wuov gaengh, gaengh dorn, kuv jang zunx daaih, mv gaengh maaih buoz-zaux, kungx maaih norm nqorngv caux dueiv hnangv. Ninh nyei nduov wuov ga'sie naaic ga'sie ndopv baeqc nyei bieqc nyei. Ninh nyei jaangh naaic yiem gu'nyuoz kuing daaih mbu'ziex kuonv, mbu'ziex njunc, mbu'ziex nzuonx naaic, mbuo mangc duqv buatc nyei. Hnangv nor se gorngv mbuo mv haih siou haaix nyungc, yaac mv haih bingx haaix nyungc nyei mienh, yietv buatc ziouc gorngv, oix zoux ziouc zoux, oix maeqv ziouc maeqv, nyungc baav maiv horpc zuqc naaic, mbuo yietc dorng jienv mienh camv naaic, zoux bun ninh kouv gorqv. Hnangv nor ni, mbuo se daaih gorngv, nyungc mienh naaiv gengh maiv haih gunv ganh, zoux bun mienh camv yaac caux jienv mbuo kouv haic. Nyungc mienh naaic, mv gunv ninh dorngc ninh yaac mv laengz dorngc. Ninh yaac mv gunv gorngv mbuo ganh dorngc fai mv dorngc. Mbuo kungx hnamv gorngv mienh oix zuqc laengz dorngc. Yie mv dorngc mienh, mienh ganh dorngc. Oix laengz dorngc yaac zuqc mienh laengz, oix tov zuiz yaac zuqc mienh tov, oix nyiemc dorngc yaac zuqc bun mienh nyiemc bun yie hnangv. Yie mv haih nyiemc bun mienh, weic zuqc yie mv zoux dorngc haaix nyungc. Naaiv mbuo dorh haaix nyungc daaih gunv mbuo nyei maengc? Da'faanh mbuo bun mbuo nyei ga'qiex, da'faanh mbuo bun mbuo hnamv nyei jauv, mbuo nyei aapv eix gunv mbuo nor, maaih mv deix yietc zungv nyei jauv naaic za'gengh benx gamh nziex yaac gamh nziev haic nyei jauv. Se gorngv mbuo caux mbuo ganh nyei mienh, ninh mbuo mv hnyopv, ninh mbuo mv maaih nqimv se daaih longx mi'aqv. Aav dangh buangh zuqc meih mingh caux zuqc ga'nyiec nyei mienh ni. Ga'nyiec nyei mienh, buangh zuqc ninh mbuo mv mbuoqc meih, ninh mbuo mv siouc meih nyungc eix leiz. Aav dangh meih gorngv ninh mbuo ziex saauc meih. Dangh meih hnangv haaix nor gorngv ninh mbuo ziouc hnangv wuov nor dau. Meih hnangv haaix nor zoux ninh mbuo ziouc hnangv wuov nor winh bun meih. Mv nzunc nor meih za'gengh nyaiv, yaac za'gengh kouv taux dorngx aqv, kouv taux ndoqv aqv wuov nyungc wuov. Mbuo nyei hnyouv mv zeiz kungx hnamv taux gorngv oix zuqc zanc-zanc bun mienh nyiemc suei. Mienh zanc-zanc nyiemc suei meih, naaiv yaac wuotv jienv mienh nyei hnyouv, mienh yaac kouv nyei. Nzunc baav hiuv duqv leiz nyei mienh, ninh mbuo laengz tov zuiz, ninh mbuo laengz dorngc, laengz nyiemc suei. Naaic mv baac mv zeiz gorngv ninh mbuo za'gengh dorngc. Mv baac ninh mbuo laengz gorngv, ninh mbuo tov zuiz, ninh mbuo laengz dorngc liuz ninh mbuo yaac mv gauh faix. Ninh mbuo tov liuz zuiz ninh mbuo yaac mv gauh kuei haaix dauh. Ninh mbuo zungv benx domh mienh, ninh mbuo zoux nyei sic zungv gauh hlo mbuo zoux nyei jauv. Ninh mbuo cingx daaih laengz zoux. Mbuo mv dungx hnamv gorngv, mbuo yietv gorngv liuz ninh ziouc mv maaih waac dau mbuox sekv-sekv nyei yiem. Meih hnangv daaih nor hiuv gorngv ninh mv maaih waac dau. Maaih deix naaic, ninh mv oix dau, ninh hiuv duqv gorngv caux meih gorngv haaix nyungc, gorngv yaac daaih mv haih setv, gorngv yaac mv haih cing, gorngv maiv haih ziangx, gorngv haih ndortv ndoqv. Hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor gorngv, yaac gorngv maiv njiec ndongh. Weic naaiv ninh mv haih guangc ziangh hoc caux meih gorngv aqv. Maaih deix mienh gaav laaic zoux gorngv, O, naaiv yie za'gengh haih, yie za'gengh guai gau, gorngv daaih yietc zungv mienh sekv nzengc, maiv maaih haaix dauh ko lo. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv hnamv taux haaix nyungc jauv. Mv baac ninh mbuo mv ko lo nyei mienh mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hiuv. Ninh mbuo hiuv nyei, mv baac ninh mbuo mv oix gorngv waac camv aqv, weic mv oix bun maaih waac aengx ndaauv jienv mingh, camv jienv mingh. Ninh oix bun nyungc-nyungc setv naaiv, jomc naaiv, nzengc naaiv, liuz bun ninh zutc naaiv mienh nyungc wuov. Hnangv naaic tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo haih mengh baeqc taux gorngv, Mbuo nyei maengc mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo. Mbuo gorngv cuotv nyei, mbuo zoux cuotv nyei, bun mienh zieqv duqv mbuo sienx wuov dauh Ziouv, bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv maaih haaix nyungc zoux Ziouv gunv mbuo. Bun mienh haih mangc duqv buatc, bun mienh haih beiv duqv cuotv gorngv sienx Ziouv nyei, gan Ziouv nyei mienh caux mv gan Ziouv, fai longc hnyouv gan Ziouv nyei mienh caux longc nzuih gan Ziouv nyei mienh za'gengh mv fih hnangv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz kungx leiz-baaix hnoi hnangv, mv baac yiem hnoi-hnoi, norm-norm ziangh hoc, mouz buon, mbuo maaih Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, naaiv se longc jiex. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mangc daaih mbuo nyei ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh mbuo maaih aengx gorngv jiex oc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maiv dungx mingh dangx mbuo nyei gorx-youz. Nzauh heix mbuo ganh yaac zuqc mienh dangx, weic zuqc mbuo se ninh nyei naamh nyouz. Ging-Sou gorngv duqv meih, naaiv meih gorx-youz hnangv naamh ganh nor, maiv zeiz kungx hnamv naamh meih wuov dauh. Mienh longc baaic waaic zuqc hnamv fih ndongc. Ziouv bun mba'hnoi, yaac ziux kuv mienh yaac caux orqc mienh. Tin-Hungh nyei hnamv se hnangv naaiv nor. Ziouv, Ziouv oix mbuo hnamv nzoih dauh dauh. Mbuo sienx Yesu mienh, maiv dungx la'guaih mingh gorngv doqc mienh. Oix zuqc guangc nzengc duqv gorngv waac zoux. Oix zuqc hnamv mienh ziqc zuoqv laangh fiev. Ziouv bun mba'hnoi, yaac ziux kuv mienh yaac caux orqc mienh. Tin-Hungh nyei hnamv se hnangv naaiv nor. Ziouv, Ziouv oix mbuo hnamv nzoih dauh dauh. Mbuo sienx Yesu mienh, maiv dungx la'guaih mingh gorngv doqc mienh. Oix zuqc guangc nzengc duqv gorngv waac zoux. Oix zuqc hnamv mienh ziqc zuoqv laangh fiev. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.